Khanno in ah maw, lawmngaihte lungsim koici et ding video tawh hong gen ve ci maw. Mihing khat lungsim, na lawmngaih bek hi lo, na nu na pa, na sanggam u le naute i lungsim limlim pen na et ding pen haksa mahmah maw. Ina tuate pen a kithei baih dingte hi vet lo. A yanga koici dana thei thei ding na hiam cih leh pen thu pawlkhat dong ding maw, ahih kei leh koici dana hih ding maw cih tawh ki-en thei, kithei thei maw. Gentehna bang hi leh tun nang na lawmnu tawh kiho ding ina, ama i lungsim a kilangkhiasak thei ding dotnate zang zel ding maw. Ina nisima nang na senpi a, na sangkah a nuam hia, na nasep a haksa lua hia cihte ina a lungsim hong theisak lo ding. He, hi lo, nuam, nuam mah cihte bek hong dawn dingte nang dong lo ding. Ina thu tampipi a gen thei ding dotnate gen dong ding maw. Gentehna bang hi leh tulaitak na lungsim sungah bang ngaihsun zelzel na hia? Ahih kei leh lawm kingaihna sungah thupi na sak pen bang ahi hia cih dan khawngah dong ding maw. Tua ina pen thu tampi a lungsim ngaihsutna tampi hong gen ding. No bang a kingai khin na hih vua leh ei tegel i kingaihna kikal nang koici dana ngaihsun na hia cih dan khawng maw. Bang hoihsa, bang hoihsa lo ahi zonga tuate dong ding. Tua dan na dot cianga maw, ina nang bang a kam tam zaw na hih zenzen a leh nawngkaisak vet lo ding. Ngai hithiat ding. Aman a feeling nuamtaka hong gen theih nanga gensak dingin na ngai hithiat ding. Aw, tua dan, tua dan hi mai. Aw, tua dan na ciah na nawngkaisak a leh pen amah hong khawl ziau ding e. Tua hi ciah nang a lungsim thei thei lo ding maw. Tua dana ngaihsak hithiat ding. Tua khit ciangin ah parents ci-in ah ama i sep le bawlnate pen en kawikawi ding. Gentehna ama i hong gen dana amah a gamta hia? Ahih kei leh amah a lungdam mahmah cianga koici om ahi hia? A dah ciang koici om, a heh ciang koici om cih dana, bangci dia tua dante i en ding ina tua tungtawna bang thute a kam sung, a kam pana hong luangkhia cih dana en ding. Bang hang hiam cih leh i kam pana a paikhiate pen i lungsim sunga a om omte ahih cianga a heh cianga hong luangkhia teng pen ama i lungsim sunga a ngaihsut teng hong hi pah ding maw. Tua dana zong ki-en thei. Tua ciang khat veivei cianga zong body language tawh zong kigen thei maw. Gentehna no bang na omna uh kibang lo ding ci pak ni maw. Tua dan ahi zenzen leh zong video call pana a nuih cianga amah koici body language hong lak. Tua khit ciang a voice tone koi dana aw suahte hong langkhiasak cih dan maw. Tua ciang a eye contact pen koi lamah tung cih dana zong ki-en thei in tua tengah zong a lungsim pawlkhat kigen thei maw. Tua hi cianga a thupi mahmah pen bang hiam cih leh na upmawh ziau, upmawhna tawh thu dong ngei lo ding. Ah, tua dan hi lel inteh, in a hiang dong limlim ning cihna tawh na dot a leh bel hong piang lo ding. A hianga theihnop takpi na curious maw. Aw, tua dan ahi tam maw, tua dan ahi tam maw, thei nuam si nge leh cih dana theihnop takpi na tawh thu dong zel ding mate. Tua dan hi leh a lungsim uh kithei thei ding. In 100% bel nang thei ngei lo ding. Mi khat i lungsim ama hong lak mateng pen kithei khin ngei lo. Tua hi cianga hih dante ina hong huh ding cihna ciang bek hi ei maw. Lungdam ei leh.